Misi de. Nai anui, initiative zene, ta lak ta dai, ne suru, namai kage. Kan ge bei ze, ni ta ze, ko du chang du chang da, ne, haimna ke ne, ko, ai lang anui na member ram bau, dai bi ge tap bu ting gai be zene, misi de be ai da. Zai na kai ne te be zene, anui wage gas bam hangge chena, kela pei ge hera mi, kela pei a du, pei tau la ba kela da, le su du, wang ai bei chai si ze, anui du chene, mi kela tew ze, mi, anui nge tew ze, anui lam ze pi gene, chene, anui nge tewbe lam, anui nge tew ze, chene kela pei hangge. Chai de. Wai lam ge, anui ne gui, nge tew guibe, gas of honor. Pa de, ki zai lau gu, ziki da. Gu time le waste sang la pan chok da, le su du. Zenai ka ni program tew da, kane ting sia ri ri ne program cancel tew ni ze, namai ka ta ze ga da bam kiau du ze, zenai ka program tew ni ne namai pa pan chok ze ne ta da pa da le su du. Zenai ka program cancel tew ni ze namai bam kiau du, namai mui du bam mai dai ziegene, su du msi sang lei be ai. Zaine, anui, sui nan lam gene, mâ du pia pa hang du pa wangchang e pa peng ga bam le su du, mâ pia ga le su du, kai poine hera mi, anui ne kedaibe, anui heu kene, anui kangkang ga kelaksia, anui heu kene, kelaksia mâ ne, mi kela lei chei, zene kela i mâ, mi kela lei di e chei gum ze, anui pa hangge chene, kela pei hangge, leu ze pa sa kai lau. Guest of honor. Nang loke, sa kai lau. Phone bam ma ne, camera ba lau. Misi de, sute sang le. Zaine, pa kenabe keu dai ze, ai, anui special invitees ge anui program ge ngau kam la gu. Special invitees ge anui kuaibe, Maho Student Union, zane, penui a wang ze ta dai da. Lesu du namai kage, anui ne, hegui ze, kuaibe luigum ze, Ninglo Lungria gu president, namai ka wang chai lamui, pa leu ze, loke sa kai lau. Zaine, pe keu na wang mak ze, pe pampe secretary. Secretary du wang ai lamui zene secretary. Nge ze, leu ze nang du sa kai lau. Nsi de. Zaine keu dai ze, aige anui ne nge tewbuibe, anui gu advisor me lei, Zinai, da nang ka du wang da. Zane anui wai ba za, sasau mei anui program yang o kam lau la leu gu. Ne su du wang ka mak ze na mai ka, anui ne, ne tu ge wai be, dam be, dam ne me, kane assistant engineer, na ka anui gu, ka council gu advisor chang da, pa local, nang local support. Zane pau changge, anui gu Hakka Council Union ex-president, ex-advisor, zane anui gu founder. Azang Lungchangbe Ndaime, local support lana. Zai kedai ze, anui ruage active member, se ze pa le tong ku da. Anui ruage naka, zinai wang ku da kane, zinai, anui gu, tau se di zene, lui lia mak ta da namai, pa wang chang gai ze, zinai wang ku da le su du, namai ne lui lia ga da. Ze Sepeng neme, Reliance Trend Deputy Manager, local support. Zaine, danai kage i kuai da kane pa wang mak ta da. Zai ze anui gu ex-president, Ramzeuyangbe, Ramzeuyangbe ngbe me, namai pa wang chang nai wan la. Zaine kedai ze. Zaine kedai ze. Anui ruage Kakum Student Union ruage, Union lam ge chena didibe hame nokri ti tew kau. Zaine anui ruage successful. He. Nang kone successful hera da. Settle chena settle te di kau. Anui ruage bam kau zene chena penai hang du encouragement. Penai chai sui hangge, pechaina pechâng zene anui penai gu example pi lu ze anui ta hang ba hang zene. Naka lam ge, Urikambe. Urikambe, Forester, State Department. Nang local la wan lo. Urikambe Ndaime Namengram. Zene kedai ze, Iling Zenme Kangnam, Assam University non-teaching staff, acheu da. Teaching staff, ma teaching ma non-teaching staff ke pa Assam University ta te ko da. Sui da. Zene kedai ze. Ai keloa ge anui gu ntei ge, treasurer, pana anui gu Namengram gu, rangkâng langna lak sam du, lang dai lak kai du, pana gai ze bam te, Mister Saokhai Ngweme, pa local ai wan lo. Anui nan lambe pi ne, anui ne, michuka, miste ni mi, akum du chi mak ga le su du, tunai nai ge anui pei hang a du masangga lam gai, na ze, namai gu, kau lei ra mi, present peibe ra mi, makane introduction ra mi, apaube ne, aigene, kamai ra da ya, agu ta ze.